NEC is a united NEC and giving leadership to the organization. Umongameli we-ANC umnumzana Ramaphosa uthi isigqeba se-ANC simanyene kunangaphambili. Ngishelo kwa document ebenginayo from grade 12 until i-ANC benzenze college. So ngishelo kwanto ananto eninayo ngakwendlini. Ngabantu abangaphaya kwamakhulu amathathu abashiyeke bengenamakhaya emva komlilo oqhuqhise kwindawo yogobityholo kwamasinenge ePort Shepstone KwaZulu-Natal. Into engiyilindele kuKaizer kule season leyo ukuthi bazokwenza ngcono than last season. Bangabe bona baziyekele bona if bengayitholi i-trophy or 2. Amaqela e-DStv Premiership amanqadanqada ityikitya abadlali abatsha ukulungiselela isizini ezayo. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelo andambi ndodwa ndihamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Umongameli we-ANC umnumzana Ramaphosa usothulela umnqwazi isigqebe esiphezulu seliqela ngokuqobisana nemingeni eliqela abajamelene nayo abemibili ukusukela kwingxaki kacimicimi wombane ukuya kwinguqu kwezoqoqosho. Ramaphosa uthi isigqebe esiphezulu seliqela simanyene kakhulu kunakuqala kwaye sizinikele ekuvuseleleni ngokutsha i-ANC okukuze emva kwentlanganiso entsuku ntathu yesisigqeba ibibanjelwe kwiMpumarandi. Ifikelele esiphelweni namhlanje intlanganiso yentsuku ntathu yesigqebe esiphezulu se-ANC. Umongameli weliqela umnumzana Ramaphosa unike intlabiso edakanca imiba yeliqela ethe yashukuxwa kule ntlanganiso. Ramaphosa wothulele umnqwazi amalungu esisigqeba ngokuzinikela ekusombululeni imingeni abajamelene nayo abemibeli watsho evakalisa ukuba esi sigqeba simanyene kakhulu kunangaphambili. The NEC is a united NEC and giving leadership to the organization. The working committee also functions extremely well, and people have taken their tasks very, very seriously on the National Working Committee. Umongameli Ramaphosa uphawule nangengqungquthela yamazwe e-BRICS eza kubanjelwa kweli kwinyanga ezayo nangona ingakhange aphendule ukuba uyeza kusini na umongameli waseRussia umnumzana Vladimir Putin kule ngqungquthela. We are going to have a physical BRICS summit, and all of us are committed to having a summit where we will be able to eyeball each other. We have not held a physical summit for quite a long time, almost 3 years now. Ramaphosa uphawule nakwingxelo ezidizwe kwelinye lamaphephandaba ngalentsasa zokuba kukho igumgedle lokususa usekela mongameli umnumzana Paul Mashatile esikhundleni sakhe. Watsho esithi uthethile nalo Mashatile ngezi ngxelo. I had a discussion with the deputy president and I said, but what is this? And we are going to have another discussion because, and I immediately said to him, I appointed you and I'm the only person who can de-appoint you. Umongameli Ramaphosa wothulele umnqwazi ikomiti ejongene nezamandla kweli ngomsebenzi wayo wokuqinisekisa ukuba luyancipha ulwamvila lukacimicimi wombane. Umphathiswa wombane kweli ugqirha Ramaphosa uthi amaphulo karhulumente okubongoza uluntu kuba lucuthe izinga lokusebenzisa umbane kuvelisa iziqhamo ezihle. Ukuvakalise oku namhlanje kwindibano nonondaba engomgama oselugangathiwe ukumelisela isicwangciso sezamandla nesijolise ekuqobisaneni nengxaki kacimicimi wombane phakathi kwezinye izinto. Umphathiswa uRamaphosa uthi ukuzothi kangoku uMzantsi Afrika unomyinge ka-60% wombane. Uthi oku kubangelwe kukuphucuka kokusebenza kwegenerator, nto leyo ebanika ithuba lokuba bajongane nezinye iinkalo ezibalulekileyo kwinkqubo yokuveliswa kombane. As a result of improved generation capacity, now we've got
an additional space for us to do what we call good maintenance, planned maintenance. Remember that one of the underlying assumptions when we entered the winter as part of our winter outlook, we had said that we are going to reduce drastically planned maintenance so that we have as many units as possible at any given time generating the megawatts that we need. Ukwathi ngamaxesha axakekileyo kusetyenziswa kombane kodwa ngoku kubonakala umtyhi. The most severe peak is the evening peak because we are almost cooking at the same time, watching TV, the heaters are on, the children are doing homework, they could be on their laptops and all of that. So it's more severe than the morning peak. So we had said that peak demand could be about 34,000 megawatts. And you can see that the highest we have reached was about 30,861 megawatts. Ukanti kusenjalo kwathi kusiphula nengcambu umkhuba orhwaphilizo nobuqhophololo e-Eskom kuza kuba nefuthe elihle ekusebenzeni ngokugqibeleleyo kweli ziko elinkinkisha umbane kweli. Balila bezithuthuzela abahlali bamatyotyombe akwamasinenge ePort Shepstone KwaZulu-Natal emva komlilo bavuse ngendiqokuxa ushiya kulithafa kule ndawo nabantu bengodinga indawo babalelwa ngaphaya kwamakhulu amathathu abantu abatshelwe ngamatyotyombe abo nabashiyeke bengenamakhaya. Kusweleke umntu omnye abangaphaya kwamakhulu amathathu bashiyeka bengodinga indawo kwishwangusha lokutsha kungqongqe amatyotyombe athe kratya kwikhulu kogobityholo bakwamasinenge ePort Shepstone kwiphondo laKwaZulu-Natal. iMasinenge informal settlement ithole umlilo izolo iphakathi nobusuku bakuthangi usuku lonke la izolo bekusha ke. Usisanda yeleza uxhelekile emphefumlweni kukulahlekelwa ngumntakwabo kwesi siyeleko. Kabuhlungu sise andikakholelwa. Kusengumdlalo ukufama andazi ngibona enoniyibonileyo isidumbu sakhe andikaze nimbone umuntu oshe kanje andikaze ndibone komuntu oshonileyo kodwa nje kubuhlungu andikholelwa okanye ngizokholelwa masengene egodini ngakholelwa. Abahlali bathi bashiyeke bezimpula zikalujaca njengoko bephume bengaphathanga nto ezindlini zabo kulomlilo ohlasele ngenjixukuxa izolo. Ngishelwe ama-document mina ese-West. Ngishelwe kwa-document ebenginayo from grade 12 until i-ANC benzenze college. So ndishelwe kwanto ananto endinayo ngakwendlini. Sishelwe nje kakhulu ama-ID ashile izitifiketi zishile. Ukanti umbutho wesisa i-Red Cross nawo ulapha ukuphosa igada kumaxhoba. Our role here, we are providing a soup kitchen. We are providing meals in the morning and the lunch time, and also in the afternoon there's another organization that is working with us. And we have also provided 200 blankets, and we also provided to the mothers the nappies and the formula. Unobangela womlilo usaphandwa. Abombutho wezigadla nenkonzo zikaxakeka bathi abanalwazi lokuba uza kuvulwa nini kwizithuthu lawendlela u-N3 eFan Rhenans Pass kwiphondo KwaZulu-Natal emva kokuvalwa kwalowo lawendlela kulandela ukutshiswa kwezigadla ezintandathu ngentseni yanamhlanje. Iingxelo zithi ngamadoda amathandathu abexhobe efamacala antumeke ngomlilo ezizigadla. Ngokwengxelo kaMnumzana Gavin Kelly wombutho wezigadla Bola wendlela u-N3 ngumqolomba wezikrelemnqa ezingozungulichele besebenzisa ithuba lokuxakeka kwalomgaqo ngumthamo omkhulu wezithuthi. It is the busiest national route in the country. We have every day 3,500 freight vehicles moving north and moving south. So that's over 7,000 freight vehicles. Nanjengoko zihlaselwe ngoqhiza namhlanje, uMnumzana Kelly ubuza abezobunhlola ukuba babaphi xa kuqulunqwa de zenziwe iziganeko ezikumila kunje. Where are our intelligence resources in terms of the South African police services or the security structures in the country? Surely by now we should have mobile or far more patrolling on the route, but at least substations or sector stations that can very quickly deal with this sort of thing. Ukanti nomongameli Ramaphosa usigxeke kabukhali isenzo sokuntunyekwa kwezigadla ngomlilo. It's almost like economic sabotage because burning 6 trucks on
the main artery of our country in terms of the economy is concerning. The intelligence agencies are going to be giving me a report on that. Benorhano lokuba oku kuphenjelelwa luqhankqalazo olunyevulela uqeshwa kwabemi bangaphandle njengabaqhubi bezigadla. Okakheli uthi baza kunqobanisa intloko namaqela abandakanyekayo kuhliwa amahlongwane phezulu lomba. Ukanti sithetha nje kuthunyelwe inkitha yamapolisa ukubeka le meko kwiliso elibukhali ngelixa kuqhutywa uphando. Masilumkise abo banhliziyo ezibuthathaka ngelinqaku lilandelayo. Isithethi samapolisa eMpuma Koloni uBrigadier Thembinkosi Kinana uqinisekisile ukuba kubanjwe igatyana emva kokugwindwa kwesibini eseleso luphele kwilali yasechatha eQoboqobo eMpuma Koloni phezolo. Umrhanelwa ngumzukulwana wesisibini. Singamapolisa siyaqinisekisa ukuba ngenene sibambe umrhanelwa opha kuma-28 ubudala nekukholeleka ukuba ungumzukulwana. Oku kulandela emveni kokuba amapolisa la ndawo yaseKiskamahoek athe abizwa luluntu lwelali yasechatha. Ekufikeni kwawo kule ndawo exhwayela aboniswe imizimba yabantu ababini abadala ekurhanelwa ukuba baxatyelwe ngezembe de basweleka. Isizekabani sesisiganeko asikasazi singamapolisa kodwa sivule amatyala amabini okubulala ngenjongo zokuba siwaphande. Umrhanelwa siza kumveza phaa kulaa nkundla yokamantyi yaseKiskamahoek ngomvulo lo sijonge kuye. Abahlali basemakhanda kwiphondo leMpuma Koloni basebenzisa ikhasi lezonxibelelwano uFacebook ukuqobisana nolwaphulo mthetho. Basungule ipage kaFacebook abayibiza ngeMakhanda Neighborhood Watch ephinde beluncedo kwabalifuna ngamandla. iMakhanda Neighborhood Watch yaqalwa kancinci kwikhasi lezonxibelelwano likaFacebook ngenjongo zokuzama ukuqobisana nolwaphulo mthetho ngakumbi olwezinto ezibiweyo zezithengiswe kwasekuhlaleni. Ngoku ijike yalikhubalo abathembele kulo abahlali bale ndawo. We started saying no, this can't be tolerated. We must create a Facebook page for the whole of Grahamstown. So subenza abantu babe aware into bana ukuthenga izinto ezibiweyo it's not right because you might be buying into yomntu abe umuntu onzakele. Ukanti bathi kulula ukuhlaba umkhosi ngezinto ezebiweyo zasendlini kwanemfuyo ze kuthatyathwe amanyathelo ngoko nangoko ngoncedo lwamapolisa. Eyona nto sasiyenzela yona into ba ncetswane namapolisa kusetyenzelwa i-community. Baninzi ke abantu abaxhomekeke kule group eyenza ukuba kungabikho mntu usweleyo emakhanda. Basibela ne-microwave, bathatha iheater zabantwana, bathatha ifeni zabantwana, benza imesi nje apha esikolweni. Sibulela kakhulu ngoba bebengekho angazange sizifumane zonto, angazange sive nomkhondo bakwatheni na. Kambe libonakala liza kunwenwela nakwezinye idolophu ifuthe leMakhanda Neighborhood Watch. Abenkonzo zemozulu zelomzantsi Afrika bakhupha isilumkiso semozulu eqhaqhazelisa amazinyo ukususela ngobusuku banamhlanje. Isanuse semozulu umnumzana Phuseletso Mofokeng sithi kulindeleke nemvula KwaZulu-Natal, eMpumalanga naseLimpopo ngelixa eMpuma Koloni iza kombathwa likhephu kwiindawo ezithile. Abenkonzo zemozulu baqikelela ukuba amaqondo obushushu aphezulu azawubetha ngaphantsi kwe-10 ukususela ngomso eGauteng. We are going to see a very serious impact of temperatures. In other words, we're going to see temperatures possibly in the single digits here in Gauteng by tomorrow. Impuma Koloni iza kombathwa likhephu elibunzulu bungaphezulu kobo buka-1996, nto leyo enika isilumkiso seyona veki izawubanda ezimbalini zobusika okoko kwango-1996. We still have that system that moved over the country in 1996. July 1996, that cut-off flow, it actually generated very cold temperatures, record-breaking. Emva kwenkanyamba ebisandula kuntlitha eNanda KwaZulu-Natal,
umnumzana Mofokeng uthi lizawuna kweli phondo eMpumalanga naseLimpopo noxa kungekho lula kuqikelela ukuza kweenkqwithela ezinobungozi. The tornado is very difficult to predict, although I must point out that a lot of hard work is still happening. So I think in a few years' time, we may be at a point where at least we can give a 30-minute lead time. But at this point, we aren't at a point where we can focus a tornado because of its size. It's too small. Ingqikelelo yemozulu ithi le ngqele eqhaqhazelisa amazinyo izawuqala ukuthomalala ngoLwesine kulamaphondo achaphazelekayo. Make sicaphule izimvo zabantu sive kuba baza kuzilungiselela njani kwesi silumkiso sengqele eqhaqhazelisa amazinyo. Yona izawudlula ngoku izawudlula kona iyavakala ngoku uyabanda ayinyamezeleki. Ukuze siqine sifudumele asiqoke ngokwanele sembathe ingubo ngokwanele futhi siphinde sibaseke itofu. Mina vele athenga i-5 yeparafini ngithole ifikelele kwenye ivenkile kwalapha. Sadonsa wona i-5 yeparafini lenake nala hit yeparafini. Mina nxa ndibuya emsebenzini ngizobuya nje ndikhuphe ingubo zami wardrobe ndongeze ndombathe andizube ndibhadula apha esithubeni. Kodwa edlula kuba kumuntu makahlala endlini oneparafini abase hita yakhe ukuze okanye abahlala ezingubeni bapheke nesuphu enamatha. Okuyosiza yikho ukuthi umuntu agqoke impahla efudumele nanokuthi ke atholele mhlawumbe kwamahita nekuzimbawule. Ukugwema nje amakhaza ayikho into lokuthi umuntu azihlalele ngubeni asigogele ngubo phuzitie noma ikhofi noma isobho lifudumele. Bukela ungaphefumula kwimixholo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu 0716702548. Amaqela ebhola ekhatywayo kwi-PSL amanqadanqada etikiti abadlali abatsha ukulungiselela isizini ezayo. Umhlalutyi wethu wezemidlalo uSiphamandla Mavuso uthunge injobe bandle sinika uluvo lwakhe ngamaqela ohlukeneyo nabadlali abatsha abathe batikitywa kuzakuthika ngoku. Onke amaqela ePSL aphantsi phezulu sithetha nje etyikitya abadlali abatsha phofu bakhona abakhululwayo ngelixa abanye kusandiswa izivumelwano zabo zengqesho. Iqela leKaizer Chiefs lelinye lalo maqela nesele lityikitye abadlali abatsha abasixhenxe ukuzakudika ngoku kwilinge lokuphumelela iindebe emva kwembalela yeminyaka 8. Into engiyilindele kuKaizer Chiefs kule season leyo ukuthi bazokwenza ngcono than last season. Bangabe bona baziyekele bona if bengayitholi i-trophy or 2. Lokha Mavuso uphawule nangokuhamba ngesiquphe kukaSteve Khombela kwiqela leSundowns eyokuzimanya neSwallows watsho esithi ikhona ingxaki yokungaboni ngasonye kubaqeqeshi beSundowns. Kunento engekho right iSundowns ebhentshini noma singeke siyisho okwamanje siyayithola but siyayibona futhi but ngeke sikwazi ukuyi-backup kahle yabona ngenzeka sibe senkingeni but ma uyibona uyayibona ukuthi mabethi engeke kube nenkunzi ezimbili esibayeni bezu3 kuSundowns. uSipha Mavuso uthi iza kuba nzima kakhulu le season izayo kwaye iMamelodi Sundowns iza kuyeka ukuxhenza izombelela kuPSL. Thabile Makhaphela selengqangile nemozulu. Kakhulu ke mamqwathi apho ezindabeni ndikubulise emzonsi nekhaya ndikwamkela kaloku kweyam idesika yemozulu mna igama lam ndinguthabile mamvela siqhudeni ndingowakho Makhaphela bethuna masijonge nansi ke imozulu. Sivula kodwa phaa kwelapho laphaya ke eMpuma eMondi naseMdantsane ngo-15 degrees kwamathontsana nje angephi ezo ntshuzane zemvula ndakogqebeka ke neziphaluka ngamathonsi ekhatshwa zimvula ngo-14 degrees. Masabe jonge phaya ke eFree State eBloemfontein ngo-10 degrees obanzi phaya ekuseni kodwa noqala licweke ngamandla lezazulu phaya ngomso kube bufana ke naphaya ko Sasolburg ngaye la 10 degrees ekhatshwa lizulu elimathumba ndaka. Kanti ke mzonzi ndapha ekhaya phaya ko-Gauteng eJohannesburg ngo-9 degrees nayo uyabanda lisasebele kakhulu ke lazulu kugomso kwasekuseni phaya ngorhatya koVernege kwakhona futhi ku-11 degrees naye esasibekele. Yona ke meko yenje phaya KwaZulu-Natal eThekwini ngo-15 degrees weentshizane zemvula imini yonke ngomso kube bufana kwakhona futhi phaya koMgungundlovu ngo-11 degrees nayo ukhatshwa zezo ntshizane zemvula.
yona ke imeko phako Limpopo kophalaburo neziphaluka lishumi lesithandathu ngamathontsi emvula nje intseni yonke ngomso kanti kuyafana ke lapha koBhulukwane futhi eLimpopo ngo-12 degrees. Kanti ke mzonsundi wam apho ekhaya kompumalanga embombela kutheni nobande kakhulu phaya ekuseni ngomso ekhatshwa ngamathontsi zemvula konke yonke imini ngomso kanti kuyafana ke phaya koSekhunda kubanda mpela ngo-8 degrees. Yona ke imeko yenje nje phaya eNorthwest koMahikeng lishumi lesithathu eliqonge kamandi nje kusekuseni ngomso kanti kajokwa kwakhona phaa koliphondo laseNorthwest koRustenburg ku-14 degrees ekhatshwa lizulu nje elimnandi intsasa yonke. Yenje nje imeko phaya koNorthern Cape eKimberley ngo-11 degrees oqonge kamandi kusisa nje ekuseni ngomso kube bufana ke emzontsundu phaya ko-Uppington ngo-13 degrees naye usaqongile. Ukanti majonge imeko phaya kwakhona eNtshona Koloni eKapa Lodumo ngu-13 degrees naye uphole kamandi kusisa nje ekuseni kubuye kucwenge xa ndivala imozulu ngeGeorge ngo-11 degrees wamathontsi entshizane. Besinakwazi kweyam ideska yemozulu mna ndikuthatha kangaka xesha elimyoli. Ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.